Radio bei 1, der hat ganz dort ganz gemeint. Täpselt ei teagi, mis juhtus, suvi sai läbi ja vajan veel puhkust, elukord selline. Alatu järgmine aasta, ma arustan varakult, leidsin ma teemanti, mis vajas veel lifti. Olin ma hoolikas, sest ei leia neid tihti. Ta tuli ja sama kiirelt juba lahtus, suda koos pitsaga ära jahtus. Unustas siia särgi ja püksi, mina mu käsi tunne. Nüüd mu tuas käib ta lõhn üle pea, sellega meenuvad mulle mu. Ei tea, ei tea, kuhu ta mujale minema. Meil automaatne lõd, sõna kui üle miirid. Kui liiga näed siit poolt, alati inkognito. Sisse ärgata temaga pole ju lihtne. Õhtuni pikendan äratus kell. Seni hoiab mind hellalt valama kaavad, kui talest ta haigutab. Oma tegude listis ta kõrgele paigutan. Stäng on mul tunnud ning laulab mu laule. Tunne kui kodus, kui elab ta kaugel. Kaugel. Kaugele koju ta sammud nüüd seab. Seab. Mis seda siis saab, ainult tema ju teab. Teab. Sest ma ei tea. Ei tea. Ta mujale minema. Me automaatne lood, sõna kui üle viidi. Kui liiga näed siit poolt, alati inkognito. Su piisarad on, nagu soolane värska. Mis pool on vaadis, pasito. Ära palun mine veel. Me paadistame, nagu puubeka. Ära palun mine veel. Radio bei 1, der Hit 2020.